IFM News Lokal. Nagbalin ang nabalay ti Medical and Dental Mission ti Northern Ilocos Region 4, Solid Ilocanjo Patriots Eagles Club, ken Solid Amyanan Matikas Eagles Club iti Barangay Utol, Banggi, Ilocos Norte. Kunan ni Sangguniang Bayan member Robert Aguite, sponsor iti nasa nga aktibidad ket adda ti Medical ken Dental Mission at ti volunteers ana paayaban ket Ilocos Norte Medical Society, Ilocos Norte Dental Chapter, Provincial Health Office ket ti Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos. Dito po kita Medical and Dental Mission para ti activity ti Eagles Club na namumuno. Yan po President Alexander, Eagles Club President. So sa sino sir, ito inimbitaran tayo? Barangay Utol, Dadaor, Tagipuro, Banban, Payak. Kita po iti naimbita kada ito yung activities tayo itang bigat. Segun ti club president da ni Engineer Alexander Rentegrado nga annually iti kastoy nga aktibidad da iti biyang iti Eagles Club Philippines. Correct na, basta ada invitation, ada request, yan di niya makita mi nga makasapol talaga. So ti main purpose namin ti the Fraternal Order of Eagles kaya agtitinulong ken tumulong. Kabayatan na maragsakan iti may sa benepisyaryo iti dayto a misyon ni Mr. Plamar Valbuena. Dakalayaman at sir, kunang ni doktor kani iti amin nga gigan iti mangtatali na iti Eagle Club apo ta may daman entertain na sayat na dental and mission program dat dito apo dat kalayaman dito nga agas apo dokumat bayadak dito apo dak kalayaman sapay kumakan apo Dios tulungan na ida nga manmanayon to papay pa nagbiag da apo dito nga mangtartariwid dito nga programa da apo Mainaig iti daytoy ket may panamnama nga dantumanen iti maisayang kata Medical ken Dental Mission ken mangnamnama ti kapitan iti Barangay Utol, Banggi ang masunutan manen daytoy nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.